بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد وداغن تبي امها بيفلون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ميدو ألغندو أميلا نفسشا أدي تي إمي بيفلون ديني معلومات توغي ترين معلومات كل اللي بيفدين واهك دكالاني مدلا غلون هوري مولوكا كيرت قرآنك الله سبحانه وتعالى مدلكي كون اتشكن ألغن منا ورفوريهم بيان كد وافوي ألغن منك حياتوغا مدلكي اي كونك هل دورين ادا كرا اتشكن انغوا دوافوي مدلكي الله سبحانه وتعالى دبي نيومته ikala angawa wahi kurawani almal wal banuna zinatul hayatid dunya darinna adi mudalaki ei dunyavi hayatuge zinat terikame ehin ayatega Allah subhanahu wa taala mudalaki ei ekalange devwa etchekkan angawa wahi kurawani wa atahum mim malillahi alladhi ataakum teba mihunna Allah subhanahu wa taala devwa fa wa mudalun teba mihun heda kurashe ehmema mi ayatakun algun menna mudalaki niyumatekkama muda devvani Allah subhanahu wa ta'ala kan algun menna eba engende mudala medu amal kuruma Allah subhanahu wa ta'ala waki has usul take kandalu wafave algun men namaz kuruma rod hifuma zakat dinuma hajjuma dinuga waki has usul take kandalu wafa fadein mudala medwes algun men amal kurumuga waki has usul take sharuga wani kandalu wafa mudala medu algun men amal kurancheheni e usul takai gota ein kamaka algun men hilafu ejnama ei hama Allah subhanahu wa taala ga amur fulaka hilafu muga sabun adabu ene libe kamakkamuga wegen dane hama ifadein Allah subhanahu wa taala ingivi gota mudalan e mudaluge haggu digen algun men ulejjakamuga waninama Allah subhanahu wa taala ga hazratun ekamattaka algun menna thawabu libegen de ehmema صالح ರಂಗಳು ಮೀಹಾ ಏನ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಏನೆ ದೆವ್ವಾ ಮುದಾ ಹೇಯಗೊತುಗ ರಂಗಳು ಗೊತುಗ ಹೇದ ಕೊಫಿನಮ ಏಕಮುಗ ಅಜುರ್ ಹುರಿಕಂ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಅಳಗುನ ಮೆನ್ನ ಅಂಗವಾ ದೆವ್ವಾ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಗೆ ಕಿಬೆ ಮುಸ್ನದ್ ಅಹಮದ್ ಗ ರಿವಾವಗೆಂ ಅನ್ನ ಸಹ ಹದೀಸ್ ಬಸ್ ಫೊಳಗ ಐತುರೆ ಕಲೆಗೆ ಫಾನು ಹದೀಸ್ ಕುರವಣಿ ನಿಅಮಲ್ ಮಾಲು ಸಾಲಿಹ್ ಲಿಅಬ್ದಿ ಸಾಲಿಹ್ ಸಾಲಿಹ್ ಅಳಾಯ Allah subhanahu wa ta'ala devwa mudalun ene warabbodu niyumel libegen deye ene taka e mudalaki e niyumatekkamuga begen deye mi hadis bas foluga rasulullah sallallahu alaihi wasallam me angawani ehen ayatega kirit qur'anu Allah subhanahu wa ta'ala angwa wahi kurwani yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim eduhaki ei mudalage kibain adi dariyegge kibain tebami hunna faadawu men nuwadu he qiyamet dohuge wahake mi ishara kurawani illa man atallaha biqalbin salim salamet teri hitakagen Allah ge hazrata atuwejje miha fiyawa hemmema insanaya akhirat dohuga baajwerikan libun oti dunyavi hayatuga ekkura mudatak kunnenno dunyavi hayatuga Allah subhanahu wa taala enge vigota ekalange aluwetive ulumuge sababu nuni ene ufaverikan lebu menne mifaden ena Allah engevi kankama dunyavi hayatuga tabawe ule hindu mudalamedu engevi kankama besena tabawane muda hodani halal gotuga muda heda qurani halal kankamuga ege sabun akhirat duhuga duniyega ena hegotuga heda kuri mudalaki ei ene taka faadawa mudalekkamuga vesvegeddane ehmema muda algun men hoduma dinuga sharu kurwafa baragina gottaken ebohori algun menna bahem muda libeni algun men ganavikkagen anebba faharu algun menna rizqu libeni nuwata muda libeni halal gotuga algun menna libeni algun men qura masakkatege ujura ehem mihegge atun algun men hodagen anebba faharu algun menna milk wegemwa gen nuwata kare nuwata sakale nuwata donye fadeche algun men kuyyadigen anebba faharu algun menna muda libigen dani
Allah subhanahu wa ta'ala sharu kurawwa fawa gota ekeke aguduta sharui aguduta furiham koggen sharikaen hadagen kunfunyen hadagen mudorabage usulun ehem mihot ka fasa digen e fasa in libe fada ga tima hissavegen anebba faharo mifada viafarige evves agudaka nulaves tibaya fasa libegende ehem mihaku hile sabahadde hibaye ehem mihaku hile sabah kura sadaqate nota timage ailage mihe warta timaya emihegge fushun warta kura mihaku marwima enege warta muda baha irtibaya muda libegende mihiri algun men kore mihegge milkiyata muda annan diinuga sharu kurawwa fawa gotta min gottaka hilafa Allah subhanahu wa ta'ala nahi kurawwa fawa kamakun algun men fasa hodumaki ei eggotaka ves algun men kogge maane kamenno qiyamet doho algun men namedu hisab kitab bellebe hinduga duniyavi hayatuga mudalamedu algun men angawa fawa engebuntake ves ebave ekan kamun algun men durhel wumattaka riba kaagen algun men faada hodagen nennoe algun menge milkiyata ribage fasa ituru koggen nennoe hama efadein Allah subhanahu wa ta'ala haram kurevvi taketi vikkagen algun men faada hodagen nennoe hama efadein yatimunge mudaluga jahi algun men yatimunge muda hodagen nennoe hama efadein rishwatu hifa rishwatun algun men faada libigangen nennoe juwa kulegen algun men na faada hodon diinuga nahi kurawwa fa ebave ehme mifade tabawar kankame diinuga mudala behegotun algun men na angaba devwa fawe efaden angwa fa devwa fawa kankamuge terein ekkamaki ei algun men beenu men neti nuwata emihegge maaganu masekkataki ei salan jehun kamuga hedun ehem mihunge gaatu muda edi hoduma edi bunu mi diinuga nahi kurawwa fawa kame ehme rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge waragina hadis bas pulute eba ade algun men kore mihaka salan jehun nuwata ehem mihegge kibei muda hodun edun huddwege nuwa halategga miistakunge meduga hinga salan jahagen fasa hodun mives mihegge milkiyata muda hoda huddanon gote egotakun algun men durheli wanche kame komme kas Allah engevi inta fahana ala gos algun men muda hoda kamuga waninama qiyamet doho ekama med algun men derawanche hene kirit Qur'anuga Allah subhanahu wa ta'ala qiyamet dohu waatum fallibe mihunge azabuge wahaka bayan kuramun ena bunakama annani ma aghna anni maliya timannage mudalakun timanne miyedaku faada ennoviye ikibito Allah enge vigota hilafam muda hoda muda hedako e mudaluge beenun kofawati e ekkure mudata ki qiyamet dohuge azabun tiba minjukodde echchakannoi ma aghna anni maliya timannage mudalakum meedu faada ennoviye halaka anni sultaniya timannage verikamakum meedu faada ennoviye efahum malaikatun Allah subhanahu wa ta'ala amur kurawani khudhu ena nagashe wa qulluhu ena kastulu alashe thumma aljahim salluhu den ena narkiyan illalashe ehmima deenaki mi algun men duniyavi hayatuga ulamun dahindo hamekeni Allah kuttan kodde alukan takenno eha hilafa algun men duniyavi muamalat takugaves Allah engevi gota algun men gamalta behettumaki ei waram muhimmun kame algun men kore mieduge mujtamotaka balalairo warak ginen ekku anikegge faasage jeheve tan haade mihegge atun darane nagafkum waninama e daranenge muddatu hamawegen dahinduves e darane adaanukun hore bay faharu tima ehem miheggatun naga darani nuota enun kamegga ehem miheka deen onna laari detin hataru ahar fahun ei timanna deen nuchehe echchekkamuga dahwa kura tamves meedu algun menge mujtamon eba fenigende ehennama sanduma fulu bahattanche hagiyataki rasulullah sallallahu alaihi wasallam algun men wani angava devwafa algun men marwegen diyumuge kurin faasage kankan algun men ekako anekaka demedu huri faasage huriha kamen nimmam wanekan ei kivegento algun men kore hama evves mihako anekage haggan arafa horefa anekage haggu aneka arruju koddifa noni qiyamet dohuga suwaruge wadeve kan nonnane qiyamet dohu Allahuge haggu takamedu hisab kitabu belle mafahuga
den gantara e kiyunu hisabuga alutakun ekaku anekegge haggakan arafa wa wumuge hisabu kitabu belleve efaden hisabu kitabu belle maffahuga tima ehem mihegge mudaluga nuhaggun jehfoychekamuga waninama emihakan ehaggo ada koddifa nuni nuwata emihegge kibei maaf libegen nuni algun men kure hama evves mihaki suruge ahame devene mihenno ehme mami algun men birwete wanche kame mudalaki ei hurumetteri echekamuga Allah subhanahu wa ta'ala lebe diriyolumuge wasilategge gotuga tima kembuima beenamwa taketi hoduma diriyolumuge fasehata hodumattaka algun men beenamwa wasiletta gattuma algun men kore komme mihakwas muda beenamwe ena e muda hodani war bura masekkaton halal gotuga masekkekoggen da horwagen nidinagalagen bay faharo efadein hoda halal mudalaka haggaka nula ehem mihako araagatumaki ei enage hitakke waana kamenno enage hita warabbodu veene ekamukol libegen daana kame haasako datikamuga undagu kamuga duniyawi hayatuge dosta tanawaskan libifa nem mihege gotuga duniyawi hayatuge dosta heda kuramunda kamuga waninama ehem mihaku timaage faasaga nuhaggun jehifa wa kamuga waninama ekama medu warabboda kamboduwa miheka waane ehem bima alutakunge meduga mikam mihin atuwe daanati rasulullah sallallahu alaihi wasallam algun menna wani mudaluge hurumettirikan angava devwafa hadis kurawani inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaykum teba mihunge mudala teba mihunge abura teba mihunge leya mikankamaki mi teba mihun terega hurumetteri kuravigen vaachake maaneki ekaku anekaku e mudala haggaka anula aragatun Allah subhanahu wa ta'ala wani nahi kurawwafe kommekas ehem mihunge gaatuga ehi terikama eduma bala hindu ilmeren vidalu wani ehem mihunge gaatuga mudaluge nuni mali ehi terikama edumuge aslaki ehem miheko atum faasa hodumattaka salan jahaniye mi buna usulun ekan korun haram vegembo ehem me makiritu qur'anuga rasul sallallahu alaihi wasallam ge sunnatuge basfolutaka nazaru hinguma fahu ilmeren vidalu wani ehem mihunge gaatuga salan jahumaki nuwata mudalan edi ehem mihunge gaatuga dennewmaki mudalan edi ehem mihunge gaatuga bunumaki ei ege zaatuga haram kamike halal kamen none waki haasa halet takigga ekan huddawegen da halevves rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sunnatuga wani bayan ko devwafa kommekas kirit qur'ana nazar hinga hindu algun men ehem mihunna ehi tarikam for koddinumaki war rangalu kamekkamuga dehawa fadein kirit qur'anuge wargina ayattan aiswe bave ehem bima e ayattakuga ehem mihunna heyokamuge ate for koddinumaki rangalu kamekge gotu gotima hajata beenam vefawa miha ekaman edi mussandinge gaata diumaki ei masale nonkan algun menna ingen ebade ehen namaves hagigatuga beenun jehe mudala beenun jehe halate neti algun men gina mihun gaatu mudala kiya ulumaki islami usulakum balairo rasul sallallahu alaihi wasallam ge sunnatuge basfolutaka balairo algun men koggen waane kamenno kommekas huddawa halatuga ves fagirunna ehem mihun gaatuga mudalan edi bunumaki ei kurun huddakame ehen namaves ehalatuga ves body ehem mihunge gaatuga nubune ehen gotakun namaves tima faasa hodumattaka masakke kurunkan rasul sallallahu alaihi wasallam ge basfulutakun adi qur'an ge ayattakun engende egitren en ayat gangwa wahi kurwani lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsabuhumul jahilu aghniya'a min at-ta'affufi ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa mifadain mi ayatuge kurige ayattuga wahaka dakkamondani Allahu mauga heda kuruma ef angawani e heda kurum wani kombaikakkan lil fuqara'i tebami hun heda kurum wani ei faqirunna oikkamegge gotuge ehmema faqirunna heda kurumaki ei algun men kuranche he kame ekamuga e faqirunge sifata bayan korawwa demmi angawani ebami hunnaki bimuga daturukun ulumum banduefawa maniki bimuga daturukun uleve fadenne la yastati'una darban fil ardi bimuga viafari eki daturtakun hada ule bayen none yahsabuhumul jahilu aghniya emihage gon nenge miha e fagiru miha medu hi qurani eneki ei mussanjekkamashe
kibeto mifaden hi kurani minat ta'affufi ena miistakunge gaatuga enage halatu bune salan jaha nuwata ehem mihunge kibein mudalan edi ule mihekkamuga nuwatiye ta'rifuhum bisimahum mi ayatuga me angawani kalege faanu eba mihunna ballawale vima nuwata algunmen korves bay mihunna adi fagiru mihaki ei miistakunge gaatuga ginaginen kankamu nukiya ulunu mihekkama vias enage halata enage uluma belima ei fagirekkan ingigen daane demves e fagiru mihage sife bayan korwani la yasaluna an-nasa ilhafa e fagirunnaki ei miistakunge gaatuga emihunna emihaya mudala beenum vefawa wahaka bune ule bayennone ehme mammoli ayata balala hindu algun menna faha wakka vegendani musandin ebami hun allah go mauga kura hedeggi gotuga fagirunna faasa de di ule hindu e fagirunnaki e ehemmi hunge gaatuga abadume salan jaha usulun abadume mi hunge meduga hinga ule mi hekkama nuumaki nuwafada fagiraka faasa dinumaki e rangalukamege gotuga mi ayatun algun menna ingendani ehn hadis basfal rasulullah sallallahu alaihi wasallam sahihul jami' ga riwa korwa fawa hadise imam ahmad musnad ahmad ga riwa korwa fawa sahih hadise e hadis basfal ga rasulullah sallallahu alaihi wasallam me bayan ko devani miskinaki ei mistakunge terega salan jehuma hinga binga ave ule mi hennone efada mihako ek kadure de kadure fada kuda kuda etikole kewmattaka adifaane nuwata effaharu kaana minwaru defaharu kaana minwaru efada mihaka mistakun di uledaaniye ehen namaves hagigi miskinun naki ei emihunge aburamedu iffetteri wegen tibe emihunge datikamuge halatuge wahaka mistakunge gaatuga nudakka ule mihunne mifaden rasulullah sallallahu alaihi wasallam mi hadis baspol ga algun men nammi angaba devani ehmema ebayaka allah ga mauga algun men sodagatta denche he fagirunna miskinunge sifa gurwana sunnata balala hindu algun men nammi fennani eba mi hunnaki gine mistakunge tere nukume salan jaha ule bayn nun kamuga ehmema algun men ehem mi hunge gaatuga kankamu edumuga ei algun men kankamu edumuga algun men waraddati halataka gosge noni ehem mihunge gaatuga salan jaha ulun ei rangalu kamenno adi wakin hasako timayeki fudunteri kamuga holveri kamuga wahindo salan jehumaki ei waran nurangalu kame ei azabu huri kamek kamuga rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge hadis bas pultawge terega bayam wegen aisfave egotun imam muslim riwa korwa hadis bas polega abu huraira kiben riwa wegen annani rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis korwa fawa kama man sa'ala an-nas amwalahum takathuran mistakun ge gaatuga enage muda ituru kurumuge niyatuga mistakunna salan jaha ule mi hekkamuga waninama fa innama yasalu jamran ena e sualu kurani nuwata ena edeni ena narakain alifan libu mashe nuwata anguru libu mashe mifaden rasul sallallahu alaihi wasallam hadis korwani ehmema ballama hinga mihako ene waawara fudevara enage hajattaka beenum waawara hutta den iturok gos ehem mihunge gaatuga mudalan edi dannawa kamuga waninama ei iggotaka vesrangalu kamenno algun men ekamun durheliwan je adiki etta bayen ilmeren vidalwani timage atuga fude minwar huruma fahuga hutta ehmi hunge gaatuga salan jaha ulekamuga waninama ei bodu faafage terega ekam wadigen daane mifaden bayen ilmeren istidlal kurani bukhari muslim ganna hadis basfolaka binako e hadis basfolga rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis korwa fawani mihako salan jehumuga veye qiyamet duwahuga Allah subhanahu wa ta'ala ge darbaradda hinduga enage moonu matiga evves mahen nuhunna fadein nikamati ve masta eki verifawa mihaka ena veguma hame dande emme mi hadis bas fulga mi bayan ko devani
qiyamet duwahu efada mihegge halatu hunnanegoy enage muunuge evves mahennete enage kashitavani fennashe enage hangada ekuga enage kashitavani fennashe ikivve ena dunyavi hayatuga evves beenu menneti ehem mihunge gaatuga salan jaha ulunu mihaka vi kamattake mi hadis basfulge meti war warugada waiduge basfule nuata qiyamet doh libena azabuge bodukamuge sifa kurumek gennawafa e bina ko bayin ilmer vidalwani timaya fudigen wa haluga salan jaha ulumaki ei ege sababun timaya azab husheligen da kamike hame efaden ehen hadis basfulega hama mimanaga ibnu huzayma abu daud riwa korba hadis basfulega albani sahhakama sanad sahhakama vidalefawa hadis basfulega rasul sallallahu alaihi wasallam hadis korwani innahu man sa'ala wa indahu ma yughnihi enage kibaga ene fudewaran horefa den ehem mihunna suwal kofiya fa innama yastakthiru min nari jahannam ena e ituran hodu mattaka e masekke kura echki narakaga alifane ehmema eggotakas timaiki fudigemwa mihaka vi hinduga anekaage gaatuga kankamu ede mihaka numaki ei waram muhemmukame mi hadis basfultaka algunmen nazaru hingala hinduga hame feden ituru hen hadis basfulaka balalairo sahaban radhiyallahu anhu mi vidalwani rasulullah sallallahu alaihi wasallam edduwaku timammen tibba hadis kureviye kamaka ಜಾಮಿನು ವಾಣೆ ಮೀಹಕ ತಿಮಂ ಕಲೆಗೆ ಫಾಣು ಎಮೀಹಕ ಸುವರುಗೆ ಲಿಬೇನೆ ಕಮ ಜಾಮಿನು ವಾ ಹುಶೀಮೆ ಈಗ ಮಾಣೆಕಿ ಮಿವೆಣಿ ಕಮೆ ಮಿವೆಣಿ ಗೊತ್ತಕ ಕುರಾಣೆ ಕಮ ekumuge guarantee de mihaka suwaruge libene kamuge guarantee timan kalege faanu devwame mifaden rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis kureviye ehinduga saaban radhiyallahu anhu me vidalwani timan bunime ekame timan qur'ane kama timan guarantee deme den rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis kurevi la yasalin nasa shay'a mistakunge gaatu kama kunu kiyashe mistakunge gaatu kama kunu kiyashe mifaden rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis kureviye ehme mi huriha bastakun algun menne inge ti hasako timaiki fudigemwa mihaka vi hindo den salan jahan nukutumaki mistakunge terega nukume salan jehum fadakankan kurumaki ei edevigemwa kamen nonkan algun menna mi bastakun eba engende kommekas allah gumawga infaq kurumaki heokame ehem mihaku salan jahaf kamuga waninama emihaka algun men muda dinumaki ei edevigemwa kame ehnames visnan jehe kamaki e salan jaha mihaki salan jehun haggu mihetto algun men balalumaki ei hagigatuga ves waram muhimmukame algun menna magumatin baddalwa mihe nuwata enon tanakum baddalwa mihe bay faharo miskittawge dorumatin anefa wanebba faharo bay bodeti fihartawge dorumatin dimawa mihe emihaku salan jaha jehumuga emihaka medo algun menna shakwa goten horikamuga waninama ekan algun men yagin kurebeto viwarakum belumaki ei algun men kuranche henakame ehen nonnama e salan jaha mihaki ei eneyan haggu num mudale ehem mihun gaato salan jahagen ede mihekkamuga waninama ekureveniki heyukamenno ei heyukamakkamuga nuwakamuga waninama ekamaka algunmen ebbarlun dinumaki ei edevegen wagotenno ehmema mihaku salan jahafkamuga waninama emihaka dinun ei dinuga rangalukame ehennames emihaki e haggu mihetto algunmen kashawar kurumaki waram muhimmukame hasakom mi zamanuga algun menna mihar me fenna munda muli duniyege huriha kankolotake gula leifawa zamanuga social media ge ekiki wasilatakum bay faharo balimi hegge account number a eki liefa liume algun men kore miheka fenidane elium fenna timannage account number etana lafa ham eliuma obesity beenon koggen ehen account ka fasa dagota posting hadala faane hadafa timannaya nuhaggum fasatakke libe fadain social media ga echen aamu kofane ehmema algun me mihaka ehiya deve hindo hagigatu gaves mi deveni hama ege haggu faratatto algun men kashawar kurmaki ei hagigatu ga mizamanuga kurum waram mohemukame komme kas ege zata salan jehun mistakun kore kankam kiya ulun timaya fudigemwa halu edevigemwa kamekkamuga noviyas ves
mihako salan jaha hindu algun menna enage halataki kobaka negi daane ehmwema mihaka nudi hurun ei algun menna emme rangalu gotenno ekamako kandelege mihaki olwalagen amale kuramun da mihekkan algun menna ingenama emihako salan jehuma ekwes emihaka algun men nudi hurmaki rangalu kame bay fahara emihage hingumuga korukamen nemmihako korumihegge gotuga dekkumattaka hingamu salan jaha uledana anibba faharo delo salamatun huri mihako enage elloluga besgaden alafa mistunge terega salan jaha uledana ehmeme efada halategge ikkame alugunmen kashwar koffa fasa dinumaki ei waram muhimmukame komme ka salan jaha ulumavure ena ifetere mihaka fun mistakun kure naha mudalla naha mihakavun awlakam bodukan alugun menna ingegen midani rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge hadis bas pole bukhari ge riwa korwani hakim bin huzam ge kiben rasul sallallahu alaihi wasallam hadis korwani matiga onna ataki ei dashuga onna atavore heokam bodu atake kubato ebahuge maane ki de miha e deni enage angonnani ginafahara matiga hifa miheki salan jaha miha enage angonnani ginafahara dashuga ehmima salan jaha mihe vore e de miha ge heokam bodukan algun menna mi hadis baspulun engen dani den algun men balalama hinga salan jahun hudda halataki kobato ehale bayan kurwa rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge hadis baspole muslim ge riwawagen anna hadis baspole riwa kurwa hindo sahabi ge kiben rasul sallallahu alaihi wasallam tin halategga salan jehun huddavegen wa kama rasulullah sallallahu alaihi wasallam bayan koddevwa fa kamuga me bayan korwani egiteren rasul sallallahu alaihi wasallam salan jehun huddakama vidalwa hadith korwa furutama halataki ei bayaku mihunge meduga ufedifawa massalegga ararumegga timaya mi hawal kureveni ekan hallu kurumattaka fasatake nuwata e bamihum wahaka dakkagen ebbaswa minware etanun kommes ebbayka hawal kurumattaka fasa jama kuruma mifaden hawal kurvijjukam gawaninama mistakun kari ahagen namaves eminware hoda hamakurumaki ei emihaka hudda kamekkamuga rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadith kurawani kobato mibuna halaki mibuna halata behe gotun ilmerin sharahaga wahaka dekkiru vidalwani misalaka de gabilaegga nuwata de bagandegge mihun takegge meduga ararume ufedifa e ararun hallu kurumattaka misalaka bunama hinga mihegge maruge diyegge kanta ekanta furihamaya deba mihunge meduga ararun nimegen dagotta nunimegen ule halatuga de jamaatum mi sulhavani diyage tere miveni minware miveni gabilaaka dinima den deba mihunge demeduga en ararum won niwumaka genes itura ebbayko anabbayka hamaladi nota mara mari hinga bayek kamuga e deba mihun nuwane kama misalaka e mihun nimmani mifade nimma halategga e kommes etanun ejjamaatakun e denjehe faasa negumattaka hawal kureveni etanun ekaka ehmejja ehalatuga ena ehem mihunge gaatuga bunegen ena e faasa hamakurumattaka mihunge gaatuga kiya ulumaki emme rangalu kamekkamuga mi hadis baspuluga rasulullah sallallahu alaihi wasallam furudama halatege gotuga bayan korwani efon hadis korwani ehalatuga ves beenumwa minwar hamawma fahuga dem mistakunna sual kun ulumaki emihaya huddavegen wane kamennone efo devana hale bayan korwa rasulullah sallallahu alaihi wasallam bayan ko devani mussandi mihe tanawaskamge mihe dimavi kamegga dimavi hadisaegga enage mudatan halakuegen diyeye enage mudata halakuegen diyeye dimavi hadisaegga misalaka tufanegga tsunami efada kamegga rovume garagume fada kamegga enage mudata halakuegen diyei den enage ambidarenna deena minwara enatuga fasa netija enage diriyulun hamekan ele minwara ehem mihunge gaatu salan jaha nota ehem mihunge gaatu ga mudalakiya ulumaki ei hudda kamekkamuga rasul sallallahu alaihi wasallam hadith korwani enage diriyulun hamekan eluma eko den itora ena mistakunge gaatuga salan jaha ulun hudda nuwane kama mi hadis basuluga muslim ge mi riwayatuga bayan wegen annani
එෆෝ සලාන් ජහුන් හුද්ද තිම්මන හාලතුගේ වාහක රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් හදීස් කරවණි වරජුලුන් අසාබත් හුෆාකා අදි එයි මීහෙකේ එනේ වණි වර බොඩ ෆගීරුකමා කුරිමති වෙෆයේ වර බොඩ ෆගීරුකමා එනේ කුරිමති වීමා එනේ මීස්තකුන්ගේ ගාතුගා සලාන් ජහා උලවිදාණයේ එෆෝ හදීස් කරවණි කිහිනෙක්කන් අලුගුණ මෙන් එකම් මින් කුරානි මීහකු තිමන්න අමිල්ල ෆගීරකේ බුණීමා දෙන් ඒ ෆගීරෙක්ගේ ගොතුග අලුගුණ මෙන් බලා ගන්නානීතෝ නූන් රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම මේ හදීස් බස් පොළග දෙම් බයාන් කරවණි ඒ රෂුගේ නුවත ඒ අවෂුගේ විස්නේ අදුලුවරි මීහුන් කුරේ තිම් මීහකු ඒනගේ මිහාරුගේ ಹಾಲತಕಿ ಫಗೀರಿಗೆ ಗೊತುಗಾ ಹೊರುಮುಂ ಮುದಾ ಬೇಣುಂ ವುಂ ಕಮ ಮೀಹುಂ ಹೆಕಿ ದೀಫಿ ಕಮುಗ ವಣೀನಮ ಎಹಾಲತುಗಾ ಏನಾ ಮೀಸ್ತಕುನ್ನಾ ಸುವಾಲ್ಕೋ ಸಲಾನ್ ಜಹಾ ಉಳುಂ ಈ ಏನೆ ಟಕಾ ಹುದ್ದವೆಗೆಂದ ಕಮೆಕ್ ಕಮುಗ ರಸೂಲುಲ್ಲಾಹಿ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಮ ಬಯಾನ್ ಕೊದ್ದೆವ್ವಣಿ මිතින් හාලතු බයාන් කොද්දිනම ෆහුගා දෙන් හදීස් කුරවණි රසූල් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම හදීස් කුරවණි ෆමා සිවා හුන්න මිනල් මස්අලති මිනුන් එහෙන් කමෙග්ගා සලාන් ජහා උලෆියා ඒ කොන්කහල කමෙත්තෝ ඒ සොහතුගේ තෙරෙන් හිමෙනිගෙන් වා කමකේ ඒගේ මාණේකි හරාම් කමෙග්ගේ ගොතුගා එකන් හිමෙනිගෙන් දෙයේ දැන් රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම එෆදෙන් එව්ස් කමෙන් නොකරම ඉර්ෂාද් දෙවා ෆවණි එමෙම සලාන් ජහුන් හුද්දවගෙන් වා හාලතෙග්ග මීහකු සලාන් ජහිදානේ එහෙනම එනොන් හාලත්තවග අලුගුණ මෙන් සලාන් ජහුමා දුර්හෙලවුමා මේ හදීස් බස් පොළුග අලුගුණ මෙන් නම් මෙවණි වර බොඩ ඉර්ෂාද් දෙවා ෆ අදි තිමා අමිල්ල සලාන් ජහුම කානුලා දතිකමුගේ හාලතු ගාවෙස් කෙත්තරිවෙගෙන් කොම්මස් ෆද මසෙක්කතෙන් හෝදා බුරකොන් උඳගුලුම් මසෙක්කෙ කොග්ගෙන්වෙස් උලවේ කමුග වණීනම එගෙන් හේයකම් බොඩු කමුග රසූලුල්ලාහි සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම්ගේ බස්පුලතකුන් අලුගුන් මෙන්න දේහවෙගෙන් දනි එහෙම් වීම රසූල් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම්ගේ හදීස් බස්පුලේ බුඛාරිගා අදිමා මහ්මද් මුස්නද්ගේ රිවා කරවා හදීස් බස්පුලේගා හදීස් කරවා ෆවණි මික්දාම් රදියල්ලාහු අන්හුගේ කිබෙන් රසූල් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් හදීස් කරවියේ ඉන්සානා කා එම්මෙ රංගලෝ කෙවුමකි එයි ඒනගේ අමිල්ල අතුගේ මසෙක්කතුන් ඒන කෑ උලේ තකෙච්චේ හම කෂවරුම් වෙස අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලාගේ නබියා දාවූද් අලයිහි සලාම් එකලේගේ ෆානු කෑ උලුනි එකලේගේ ෆානුගේ අමිල්ල මසෙක්කතුන් හෝදි තකෙතින්නේ අල්ලාහ්ගේ හසරතුගා එම්මෙ ලොබොති අමිල්ල මසෙක්කතුන් ඒනා හෝදා රිස්කුන් කෑබොය උළුමේ මිෆදෙන් මි මානාගා රසූල් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම මි හදීස් අල්ගොන මෙන්න බයාන් කොද්දෙවා මිවණි එහමි මල්ගුන් මෙන් වර බොඩ විශ්නංචේ තිමායන් හාජතේ දිමාවගේ නූනි සලාන් ජහගෙන නුවානේ තිමාය දතිකමුගේ හාලතේ සලාන් ජහුන් හුද්ද හාලතේ බද්දල් වෙජ්ජකමුගේ වණීනම එකම ෆිලාදා මින්වර මීස්තකුන්නා සලාන් ජහ උළුමකි එයි මස්සලේ කමුගේ වෙගෙන්න නුදානේ අදිහම එයායකෝ අල්ගුන් මෙන් කුරේ මුදලුගේ අහුළු වෙරින් එහෙම් මිහුන් සලාන් ජහා උලේනේ කන් දන්නං චේනේ එහෙම් මිහුන් සලාන් ජහුමායකි තිමායකි හේවකමුගේ තනවස්කමුගේ අහුළු වෙරෙක්කමුගේ වණීනම අනෙම් මීහාගේ හාලතු දෙනගතුමා එකි වීමින් වරකුන් අනකාය මුදා ෆෝර් කොද්දෙවේතෝ බලං චේනේ සලාන් ජහා උළුමකි ඒ හාලත ගොස්පාවා මීහක කුරුන් හුද්ද කමෙක්කන් අල්ගොන මෙන්න කීරිත කුර්ආනම් වෙසෙන්ගෙද්දේ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා අංගවා වහී කරවණි වල්ලදීන ෆී අම්වාලිහිම් හක්කුම් මඅලූම් ලිස්සායිලි වල් මහරූම් වල්ලදීන ෆී අම්වාලිහිම් හක්කුම් මඅලූම් එබෑ මීහුන්නකි එබෑ මීහුන්ගේ මුදලුගා කඬ එඩ ෆාළුවගෙන්වා හග්ගෙවා මීහුන්නේ කොම්බෙකට්ටකාතෝ ෆගීරුන්නට්ටකා ලිස්සායිලි වල් මහරූම් e fagirege gotuga hure ehem mihunge gaatu salan jaha bunan kere mihaya adi nukere mihaya ves ehme muli ayatuge mafhumaki musandinge mudaluga fagirun nawwa haggen ebaveye e fagirun kure ehem mihunge gaatuga eden kerifa nuwafada nikamati fagirun nawves denjehe haggen ebaveye adi suwal qura mihunna ekamattaka mudalattaka ede mihunna ves denjehe hagge ebaveye ehennama sanmofulu bahattam vi oluwalage makaru hadagen salan jaha usulum fasa hodamunda mihunna algun men samalwan jehe zamanekkan mifada huriha zamanaki ves ehennama min ves halatega mihako ais salan jehumun emihaka dimalan huturukon ವಾಹಕ ದಕ್ಕಾ ಎಮಿಹಕ ದಿಮಾಲ ಅಡುಲಾ ಎಚ್ಚತಿಕೆಯ ಫಣುವಾಲಾಗೆ ನೆನ್ನುವಾಣೆ ಎಮ್ಮಿ ಮದುಹಾ ಸೂರತುಗ ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ
angwa wahi kuramani wa amma sa'ila fala tanhar wa amma sa'ila kankam edemiha fala tanhar eniya dimal kalega faano adulana hadashe ehme nikametin ulene nikametin bayfaharo annane sual qurane mudalan edene ekamako huturu bahakon eniya dimala echtikwa fonuwala koppala mihaka algun men begennuwane ehennamaves bayngel men vidalwani mikam mihin oikkamuga wiinamaves emihaki makaru hadagen faasa oluwalagen hoda mihekkamuga waninama emihakge wahaka mistakun kariga dekkuma emihak ehuritanakun fonuwaluma emihekge kurimatiga eneki salan jahan jehefada mihen nonkan bayan koddinuma mifada kankan adabweri kama eki kurumaki ei hama ekan enge mihekal libegen wa hagge kamuga ehma saudi arabia ga mashhur ilmeriya uthaymin rahimahullah fatwa devwa fawani mi ayatuga suwal kura mihaya kurimatiga adugada nukuruma zuwabu nukuruma ekkamuga wiinames eneki makaru hadagen ehemmihun aton faasa hodamunda mihekkamuga waninama enege kurimatige kan nukuruma nasay hetterive ena etanakum fonuwalu mattaka masekko hedumaki ei emmenangalu kamekkam ehmema algonuga wahaka nimmaalamun hama algonuga amilla nafsa shaaditi emme befulna wes dannawalongoi emme muhim wahake ki mudalaki allah devwa echke emuda heda kuramwani emuda hodamwani allah hudda kurevvi gotashe emuda heda kuramwani allah hudda kurevvi gotuge matinne maru algun menna baddal vedane maadamaves ehmema ege kurin allah subhanahu wa taala enge vigota duniyega uleve adi mudaluga haggu mudalan ada kora e mudalattaka ada koranche wajibu haggu mudalu zaka nere bayka algun men wama hingashe faqiraku miskinaku algun menna sual kurima algun menge gaatu kamake edunima ekame yagin kuruma fahu emihaka de emihaka algun men wama hingashe qiyamet dos awmuge kurin kirit qur'anuge en ayategga allah subhanahu wa taala angwa wahi kuramani wa anfiqu mimma razaqnakum tebami hunna allah subhanahu wa taala devvi mudalu tebami hun infaguko hedakon uleshe min qabli an yatiya ahadakumul maut tebami hun kore mihegge gata maru awmuge kurin fayaqul fahe tebami hun kore mihegge gata maru atujjanama tebami hun bunanete rabbi laula akhartani ila ajalin qarib hadwa bodukure viraskala koe timannage maru adi kudatan kole faskolleva faande mifadein ena dua qurane fa asaddaqa wa akum minas salihin ifadein laskoddewa finama timan allah mauga hedako salihunge terein wa hushime ehnames ene libe jawabaki walan yuakhir allah nafsan idha jaa ajaluha evs nafsege ajalu atwejnama allah subhanahu wa taala nafsege ajalu laskon nolave wallahu khabirum bima ta'malun allah subhanahu wa taala tebami hun kura emmeha kamegge khabar libeodigem waras kalange emme malgunuga amilla nafsa shaaditi emme befulunna me mawlumatakum faadatakel libenekama ummid kuramun nimmala subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk walhamdulillahi rabbil alamin